constituency efficiency si constituency committee pen nelitum karbiang lo kanchasikum tampane tum lamboing tung do athema kopi polo pute nelitum pan condemn polam do nasi condemn polam pute la banke nelitum de madu political sitami charjunore nasi nelitum non kaskomatum pan alang tum pan hemprek kyang nelitum kamkidun de alang tum hemprek hanglo joglo misen lo te bol tu tami nelitum episasi pen kiyong nun kelalo isi aron na tem pen si hemprek hang som tin misen ji pusine tum pu kiyong do nasi ilitum lang na me lada BJP tum pan kaskom tum ninchi tepik lo non je BJP government tum hemprek nang piwek ji pola la solam bote ilitum kuan se hok he ilitum matha dang sina aleng lia je timung kanchas dikong president tuliram rong ha la pen ke forensing be pan ropi je hemprek abang ke aleng litum ke hang hok pet ke hang to tamela bang ke nilitum e peter sima te karbiang long a ratum te tamet chujeng bat jirta a hok pet hemprek ke hang kunilitum thidunong le athema kopi polopote karbiang long LK Adewani Wanglo 26 March 2009 aninkan Wanglo hasota LK Adewani BJP along telangli inut minister da phidman lo sitamelang li LK Adewani kewa alangli ke la tohut karbiang long yong si BJP government Wanglo pote karbiang long panmang ke hempe ki pachun popu sitamelang li BJP haidet alang li home minister chu et setame karbiang long along hempe ke alang li lam thesita ninje tu te la piche la so bena phitu Rajnath Singh Wanglo 7 June dokmoka long la banke la se halas tami ninje kang lo je karbiang long yong se BJP ha hong long lo power ke wang lo bote karbiang long ke mang hempe ke pachun pu dokmoka long rili meeting long ninje kang lo Rajnath Singh the home minister chu et ki et lo tetami karbiang long hempe ke long le de lo la se iri tungki mata dan nanya bang ke lalo karbiang long pan kuana hempe a hok ma hok himanang tibi ji manang pipi make la daksi rat tum sini dak na po la chot kali Amit Shah ta Wanglo aleng li lada 4 September 2021 aning kan Wanglo norak aklamalo aleng li karbiang long arat tu pa ithebak hempe kalam ninje kang ima puni kang ke karbiang long ara tum chitu pak pen dun lo je Amit Shah ke wang ke hempe kalam ninje te kang pusi BJP ago non ke cari po ma government tum a sarkar tum council long do tum sitami na som se rada pan pachurai lo non i phong ke Amit Shah ke